Welcome to the beauty of the Pangasinan. Pride of Pangasinan ako. Bali, tama-tama si Beach. Bye-bye at feeling gaya na ako. Sakit madami pagtitigutan na talaga higos ito lang tapos tigamin nga nasaba pa yan pasit pati beats puno maldaw na ito puno matino pa. Bali, nalinnaay ako dati ko. Dati beach dito eh. Kasi dito mga beach nga nag-beach sa iti daluyon na ako. Dito eh, nakapsok lang. So nga nako lang talaga iso na. Mayat nga pagdidigusan no pang ubing mayat ako. Talagang han nga napigsao na bigay impact ita nung nga daluyon na. So nga intayo man di bangir nga destinasyon na po tina bandanat ta ano makita tayo amin ti beauty of Pangasinan di ko nadang road see the beauty of Pangasinan ngayon kakabsat.